Gwneud cwyn. Ein rôl yn swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu yw gorychwilio system gwynion yr heddlu yng Nghymru a Lloegr. Os oes gennych gwyn am lu heddlu, efallai y byddwch am iddynt weithredu, efallai y byddwch am ymddiheiriad, neu efallai y byddwch am i'r llu heddlu ddysgu o'r digwyddiad a gwneud pethau'n wahanol o dro nesaf. Ond nid ydym yn ymchwilio i bob cwyn. Pan fyddwch chi'n gwneud cwyn am swyddog neu aelod o staff yr heddlu, mae'r gyfraith yn dweud y dylai hyn fynd at yr heddlu yn gyntaf iddyn nhw ei ystyried. Y llu heddlu y maent yn gweithio iddo fyddai hwn fel arfer. Mae hyn yn rhoi cyfle i'r llu ystyried beth ddigwyddodd ac i wneud pethau'n iawn. Gallwch gwyno i'r heddlu drwy gysylltu â'r llu'n uniongyrchol. Fe welwch ddolenni uniongyrchol i bob llu heddlu ar ein gwefan. Neu gallwch ddefnyddio ein ffurflen ar-lein i wneud eich cwyn. Weithiau, bydd y llu heddlu yn gweithredu ar unwaith i wneud pethau'n iawn. Mae hyn yn rhywbeth rydym yn ei hannog i wneud i ddatrys cwynion yn gyflymach. Neu, efallai y byddent yn ystyried eich cwyn ac yn penderfynu peidio â chymryd camau pellach. Os daliwyd eich cwyn yn ffurfiol gan yr heddlu, ond nad ydych yn hapus â'i hymateb, mae gennych hawl i ofyn am adolygiad. Gallai hyn fod gan swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu, neu gan eich corff plismona lleol. Rydym hefyd yn ymchwilio i'r cwynion a'r materion ymddygiad mwyaf difrifol, megis marwolaeth yn dilyn cyswllt ar heddlu. Dysgwch fwy am gwynion ac adolygiadau yn www.policeconduct.gov.uk/ec.